Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Jamaah salat maghrib, bapak, ibu-ibu, mas-mas, mbak-mbak lan adik-adik rahimani wa rahimakumullah taala. Sepindah monggo tansah muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah iman punika menawi kepanggih tiang-tiang ingkang beriman juga nika nggih nderek bebungah. Karena kita di sini niatan ketemu pun dijanjeni nggih pangaosan malam Ahad. Niki pertama diniatkan apa? Untuk bertemu di antara orang-orang yang beriman. Niki pun dipun syukuri. Bertemu dalam keadaan alhamdulillah Allah paringi kesehatan. Allah paringi kelonggaran. Masih sakjane nggih di gagas nggih mboten longgar. Nggih. Wong sampeyan mriki nggih kerja daten nggih. Kerja kan niki wae kendel niki. Pun saya injing wau kerja. Sing teng sapin teng sapin. Tapi kesaenan punika nek mboten dipeksa nggih mboten siyos. Wong salat niku nek mboten dikober-koberke nggih mboten salat. Asar contoh. Asar punika nek kerja bidale jam pinten? Jam 1:30, jam 12-an niku. Niku nek saya sonten kan saya hiup. Nek kerja ya saya penak. Ketoke nek adan ya kok nanggung. Niki nggih termasuk napa? Tergantung iman. Tergantung iman masing-masing. Napa tiba-tiba sing nggori yen? Agak anyar kok nayeng. Iya. Batune nek kok ganti. Batune lawas kok. Mila napa Bapak Ibu-ibu? Salat asar punika Nabi sebat man sholat bardaini dakhalal jannah. Sapa wonge sing salat ana ing wedal dua waktu yang dingin. Dingin yang pertama salat subuh. Penake kemulan apa salat, Pak? Jujur mawon. Salat ngapusi. Penak turu to nggih. Coba nek ra diwajibne nek milih turu ndale diwajib niku. Lah sekarang masalah asar. Asar niku budale panas saya hiup kan nggih penake asare mengke sisan adus. Sisan siram dugi griya ngoten lho. Tapi kalau orang yang imannya kuat, dia ingat hadis napa? 3 amalan yang paling dicintai Nabi. Salah satunya napa? As-shalatu 'alal waqtiha. Salat di awal waktu niku napa ten? Termasuk amalan yang ditresnani kalian Allah Subhanahu wa taala. Mila dia bisa mengekang jiwanya. Wis, salat sik. Salat teng sabin sah mboten, Pak? Sah. Mboten sah mantuk salat teng sabin mboten ono penting enten toya. Penting enten toya. Nah niki napa niku keimanan, babagan keimanan punika dipun syukuri, nggih dipun syukuri. Mboten supe monggo jamaah shalawat salam katuraken dumateng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dibiasakan. Nek ketoke kan mayoritas niki wong Islam. Napa mulai teng masjid nggih minah wajib. Dibiasakan wonten arisan-arisan RT. Mriki enten arisan RT, Pak. Ben dinten apa? Stupai. Wah. Niki bener stupai niki. Niki stupai. Oh, mboten. Nek kula apale jemah kliwon ndek wingi, lah berkliwon apa mboten apal kula. Ndek wingi jemah kliwon soalnya bekonang ndekne nek wong sapi.
setiap majelis tidak dibuka dengan sholawat kepada Nabi, punika kata Nabi napa berkurang barokahnya. Ya, niku wonten hadis riwayat apa? Wonten Riyadhus Shalihin. Lah, mila monggo pedal punika kula nyasami mboten supe selawat salam katuraken dumateng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, nek arisan RT mboten disiki. Monggo syukur bersyukur terus selawat. Ya. Sami nek umpamane wong dadi nganten dados atur pambagyo nggih sami nggih dibiasakan. Alhamdulillah nggih niki derek tepang rumiyin kula lengkape Nur Arifin. Dhisik ibu kula jenengine Arifin. Tok. Terus kalih Bu Bidan. Bu Bidan ini namanya Bu Herawati namanya. Kok mbur Arifin tok Bu kok tambahin Nur lah tenan ditambahin Nur saestu kalian ibu kula. Terus namanya Nur Arifin. Asline Ngawi. Ya. Ngetutke induk. Melu buntut. Mangkin sak menika wonten Sapen. Sapen niku tesih sami Pak Bupatine kalih jenengan. Perbatasan kalih Jaten. Tapi nderek pun Sukoharjo tesih Mojolaban. Kerjane wonten Pusnati perawat kula bagian IGD. Nggih. Nek sinau agama nggih biasa. Cilikane dhisik kan TPA. Terus sithik-sithik diajari bapak kula. Bapak kula boten mondok tapi kancane cacah pondok. Tiyang Jawa Timur asli Ngawi kula. Terus STM niku napa niku? Mulai sadar. Akhirnya mondok tapi pesantren kilat. 3 bulan apa 2 bulan gitu. Nyambi PKL. Terus PKL nyambi mondok. Wonten Madiun. Tapi nggih dereng intensif jenenge sinau. Terus kuliah niku mulai belajar bahasa Arab. Tapi nggih medhot-medhot. Sampai mboten saged bahasa Arab. Sampai akhirnya kula sampun kerja sampun keluarga duwe anak setunggal. Niku mulai masuk di Mahat Ilmi. Mahat Ilmu ini kayak kados pondok lah. Jadi belajar bahasa Arab di situ. Sampai bisa sekitar 5 tahun, nambah setahun 6 tahun tadi. 6 tahun. Selesai di situ kula terus belajar meleh. Nggih, belajar tapi belajarnya online. Saat ini gampil Pak, belajar online. Soalnya nyambi kerja alhamdulillah penak. Nyambil bidang fikih khusus fikih Syafi'iyah. Nggih. Kenapa saya ambil fikih Syafi'iyah? Karena mayoritas masyarakat Indonesia punika mayoritasnya fikihnya Syafi'iyah. Niki enten sing lulusan pondok mboten? Mboten enten. Itu saya kalau aman. Nek enten nggih kula jak ngobrol. Namine tiyang belajar madhab punika nggih tidak harus mempraktekkan semua ajarannya. Tapi dia memilih mana yang kuat sesuai napa? Sesuai pengetahuannya. Janjane nek kula ngamalke madhab Syafi'iyah harusnya wau bismillah kula kerasne. Tapi kula mboten. Nggih. Dan seperti itu mboten usah dibesar-besarkan. Nggih. Dan insya Allah saya tadi membaca bismillah cuma saya pelankan bismillahirrahmanirrahim. Disirkan namanya. Lalu dikeraskannya ketika alhamdulillah. Tapi nek pendapat muktamad resmi Syafi'iyah, apalagi Indonesia tetap sing resmi niku napa bismillah dibesar, dikeraskan. Tapi niku mboten masalah. Penting jenengan menika gelem teng masjid wis stop. Mengke sami termasuk masalah kunut. Nek kula pribadi mboten kunut nek imam, utawa salat sendiri. Tapi nek imame kunut, kula nggih nderek kunut. Pun santai mawon. Jadi perbedaan itu jangan terlalu dibesar-besarkan. Golek sami nih. Nek golek bedane ra nek entake. Karena perbedaan ini sudah berlangsung hampir 1000 tahun lebih. Zaman imam kan sekitar 200 Hijriah, 160 Hijriah para imam itu.
niki pun 1400 Hijriah. Artinya sudah 1300 tahun yang lalu sudah ada perbedaan. 1400 dadose kurun waktu 1300 iku ora nek wong rame, terus jenengan kok rame, jenengan termasuk wong kagetan. Nggih. Terus belajar di situ kita ini sudah masuk tahun kedua, pun dapat 2 tahun. Mungkin setahun kas insyaallah. Lalu kula daftar juga teng napa niku mahasiswa namine Ma'had nggak lali kula jenenge As-Safwa teng Mesir online ya. Atau Mesir kula wah wektune mboten saged. Jadi belajarnya online. Niki semester 1. Nggih. Atau sih napa belajar niku terus, Pak. Belajar niku terus. Kula sampai nih ngeten niki mboten pamer. Mboten. Cuma sekedar dari sisi tanggung jawab ilmiah. Dan saya kalau wani nyampe di depan, ya ini harus dipertanggungjawabkan, harus berdasarkan ilmu. Dan saya tiang punika tidak sembarangan ketika berbicara di depan. Tapi ngapunten, bukan artinya orang niku nggak boleh dakwah sama sekali, bukan. Kita berdakwah sesuai nopo kemampuan. Nek rasa bahasa Arab oleh Mas dadi khotib boleh. Asal rukun-rukun khotbah niku terpenuhi, nggih. Napa rukun khotbah? Alhamdulillah, sholawat, napa boleh? Wasiat ketakwaan, doa, nggih. Niku rukun-rukunnya. Nek Syafi'iyah memang rada jelimet. Ya. Dan itu umumnya di Indonesia seperti itu. Angger terpenuhi sah. Jadi seseorang niku ora iso bahasa Arab, angger sinaune tekun insyaallah nggih saged pinter. Ya. Cuma orang yang belajar bahasa Arab niku akan lebih cepat. Lebih cepat. Jadi supaya apa ada tanggung jawab ilmiah. Tesih kula nyambi napa? Nyambi kerja nggih, nyambi sinau nggih. Jadi mboten masalah. Nggih. Siapapun kita sinau niku wajib. Thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslim. Menuntut ilmu agama punika wajib tumrapé tiyang muslim. Wonten sifate wajib kifayah, wonten sifate wajib ain. Wajib kifayah niku nek setunggal pun saged senese pun gugur. Niki ialah babakan sesuatu sing jelimet-jelimet. Waris. Belajar ngajarke ilmu tajwid. Niku fardu kifayah, harus ada yang bisa. Salah satu. Sing fardu ain niku sifate sing urgent. Apa itu? Babakan akidah. Babakan mengesahkan Allah Subhanahu wa taala. Oh, ini termasuk pembatal keislaman, niki penggugur keislaman. Ya. Napa contohnya? Gugur keislaman. Sihir. Syirik. Mendatangi dukun niku batal keislaman. Man ata arafan au kahinan fasa'alahu summa fasa'alahu fayusaddiquhu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin. Barang siapa yang mendatangi dukun, tukang ramal, kemudian bertanya sesuatu, membenarkannya, oh nggih, maka dia telah kufur terhadap syariat yang dibawa Nabi Muhammad SAW. Pun niku asline mbur apus-apus. Umpamane tenan niku nggih ngepasi mawon. Umpamane iso rada sekti soalé angsal bantuan jin. Jin niku ada, Pak. Nggih, jin niku ada. Tapi nek jin sing kaya hantu kok film-film masa iso mateni wong akeh ngono lha niku nggih film. Jadi enggak seseram seperti itu. Lalu babakan salat niku wajib. Semua orang yang sholat wajib mengetahui caranya sholat. Lah kula ane Mas, sadar gelem sholat iki wis ndek wudu niki mboten masalah. Sinau sak mampune. Nek sholat niku rukune napa Pak? Sing paling penting bacaan Al-Fatihah. Sinau Al-Fatihah. Nek carane takbiratul ihram, i'tidal, sujud, rukuk piye? Tenang. Jenengan nek sholat adzan penting nang masjid. Nerokne kancane rampung. Gampil. Ngapalke angel mas Al-Fatihah nggih pun ya udah enggak usah baca Al-Fatihah. Nggih. Baca zikir subhanallah, subhanallah, alhamdulillah. Niku nek mboten saged. Ya.
Mungkin sak umurane Mas Pridi ra iso ngapal Al-Fatihah subhanallah wajib nom ngapalke. Niku namanya betul-betul saged tapi mboten purun ngapalke. Jadi hal-hal sing sifatnya darurat seperti sholat, wudu, mandi besar. Niki enten sing dereng dong mandi besar. Itu wajib diketahui. Nggih. Makaten niki insyaallah kita baca kitab Arba'in Nawawi Pak tentang hadis. Cacahe hadisnya 42 digenepi kalian Ibnu Rajab malih 50. Disyarah dijelasaken, diserah niku dijelasaken kalih Syekh Abdul Muhsin Al-Abbad bin Badr. Dan di sini beliau banyak menukil perkataan Imam Ibnu Rajab. Jadi nek boleh dikatakan kasarannya kitab ini sebenarnya ringkesan dari kitabnya Ibnu Rajab. Jami'ul Ulum wal Hikam namanya. Bisa dikatakan seperti itu. Saderengipun dimulai materi, mungkin sak jam pinten, Pak? Nggih, renek titik niku kono mriku to. Titik teng mriku to. Jam pinten niku mungkin isaknya? 18.46. Niki masuk bulan apa? Saderengipun masuk materi. Bulan apa, Pak? Dzulhijjah. Nek istilah Jawa namine besar. Wah niki enten sing sepuh-sepuh. Kula badhe tanglet. Kula dereng ngertos saestu mboten bedheki saestu. Besar niku istilahnya maknane napa, Pak? Enten sing ngertos. Kok dikatakan besar ngoten? Gede napane? Gitu jelas ae. Nggih ngertos gede. Gede napane? Enten mungkin enten sanepane napa ngoten. Besar niku ana penjenengan berbagi Pak. Apalagi oh, ngoten. Nggih. Dadose Dzulhijjah punika termasuk bulan yang mulia. Dadose bilangan hari selama setahun ada waktu-waktu khusus punika amalan itu dilipat gandakan. Seperti pula tempat, Pak. Jadi waktu niku enten waktu-waktu karomah. Jadi waktu yang khusus. Sedekah wonten wedal napa? Waktu khusus punika, wedal khusus punika pahalanya lebih besar dibandingkan waktu yang lain. Teng Islam ugi enten tempat yang karomah. Nek basane iki malih keramat. Ngasih jadi bahasa Arab malih karomah malih keramat. Tempat juga ada tempat yang karomah. Terus ibadah teng tempat menika berbeda pahalanya dengan tempat yang mengandung karomah. Orang pun demikian. Setiap orang yang imannya tinggi, dia sudah sampai derajat wali. Wali niku ialah orang yang bertakwa definisinya. Tentu ibadahnya pahalanya berbeda dengan orang biasa. Salatnya Abu Bakar As-Siddiq. Abu Bakar As-Siddiq niku tidak diterima lagi wali. Semua sahabat ialah wali Allah. Salat Abu Bakar As-Siddiq kali salate kula, padha-padha maghrib, padha-padha wajib, padha 3 rakaat, pahalanya jauh. Sakniki tempat. Kula tanglet. Salat teng Masjidil Haram, teng Mekah kalih salat teng An-Nur punika pahalane sami mboten? Tidak. Dikatakan apa? 1000 kali lipat dibanding masjid yang lain. Enten nanti 1000, enten sing 100.000 antara nanti Masjidil Aqsa, Masjid Nabawi, Masjidil Haram itu berbeda. Termasuk tempatnya juga keramat, karomah. Jenengan macem-macem teng tanah haram, ya mang tanget sing haji. Utawa sederek sing haji niki mang tanggap sok ben. Momone nang kono misuh, maido wong, ngrasani wong niku kontan, Pak. Balasannya kali Allah langsung turun. Niki anu nggih contoh mawon. Niku kula gadah rencang. Niku punya orang sugih. Rencang kula ini punya teman. Punya budi nek mboten salah. Budi niku sugih banget. Senengane ngangkoni. Ya ora apa-apa, ngakon pembantu. Tapi ngakon niku remeh-remeh ngoten lho. Sithik-sithik ngakon, sithik ngakon.
Lah ndelok niku pas umroh teng mriku. Niku dados kongkonan tiyang. Ora kenal kok dikongkon kon nggowo napa ngono. Nggih manut. Niku balesan. Semono ugi napa waktu. Jadi waktu 10 awal Dzulhijjah punika mulane tanggal pinten? 1 Dzulhijjah. Dek Selasa nggih? Selasa. Sampai nanti tanggal 10. Itu berbeda pahalanya dengan yang lain. Dikatakan amalan soleh di 10 awal Dzulhijjah punika wonten hadis riwayat Abu Dawud dilipat gandakan 700 kali lipat. Niki enten kotakan mubeng mboten? Tengah jeng enten tapi nggih. Jenengan sakniki nglebokne kotakan punika 1000. Niku pahalane dilipatkan 700. Dan saya nek jenengan nglebokne 1000 niku pahalane pinten? 700.000. Tapi pahala. Lah pahala niku sing remen namung yang iman, Pak. Nek wong imane lemah yo wong yo ora enak wujude, Mas. Iya. Seperti pula kita di masjid ngeten niki. Ngeten niki orang-orang iman, insyaallah iman. Niki wau napa nang jenengan sinten Pak asmane, Pak? Pak Narno. Napa enten pengumuman kowe entuk amplop siji-siji? Niki mengke lho. Sing jemaah, sing salat jemaah, enten mboten pengumumane? Mboten to. Ibu-ibu ndum-nduman gula sekilo karo super mie 4, mboten enten. Lah jenengan tek nyang napa? Oh, golek pahala. Mboten ketinggal ibu pahala. Lah seperti itu. Tapi jenengan yakin mboten? Yakin. Nanti balasannya di dunia keberkahan, Pak. Keberkahan di dunia, kehidupan kita berkah, umurnya berkah, barokah. Dan di akhirat tentu akan mendapatkan surga. Mungkin kalau sami dijauhkan dari azab neraka dan dimasukkan dalam surga. Allahumma amin. Kata Nabi napa? Ma min ayamin al-amalu solihu ahabbu ila Allahi min hadil ayami yakni al-ayyamul asyaru. Tidak ada hari-hari. Ini kata Nabi. Hadis Ibnu Abbas riwayat Bukhari. Tidak ada hari-hari yang paling Allah cintai melebihi hari-hari ini. Tidak ada amalan soleh, ya, tidak ada amalan soleh di hari ini melebihi hari-hari ini. Ya, tidak ada hari lain maksudnya yang melebihi keutamaan amal soleh di hari ini. Yakni al-ayyamul asyaru, hari yang 10, yakni 10 awal Dzulhijjah. Para sahabat nggih pinter, Pak. Kehebatannya seperti apa toh? Maka para sahabat tanglet ngeten. Wala jihadu fisabilillah. Ya Rasulullah, wala jihadu fisabilillah. Kata Nabi, wala jihad fisabilillah. Sahabat ngeten tanglet. Amalane pahalane kathah. Nek umpamane dibanding nih jihad fisabilillah pripun Nabi? Tentu sing dimaksud jihad menika yakni jihad di luar 10 awal bulan Dzulhijjah ya, sing dimaksud ngoten. Jadi jihad di luar waktu, dengan waktu ini amalan apapun itu mutlak, entah salat, sedekah, maca Quran, zikir, pengaosan, berbuat baik kepada orang tua, nyangoni tiang yatim, miskin, nggih. Semuanya. Para sahabat tanglet nek karo jihad pripun ke Nabi? Gedhe wendi ngoten lho. Ageng pundi pahalane? Kata Nabi, meskipun jihad ora iso nandingi. Nabi lajeng illa rajulun kharaja bimalihi rajulun kharaja binafsihi wa malihi summa lam yarji min dalika bisyai'in. Kecuali artosipun nek pengin nandingi pahalane amalan soleh, wong sing beramal soleh wonten 10 awal punika syaratnya, kecuali ya nanti bisa ngimbangi ialah nek enten seorang laki-laki keluar
budal teng medan jihad. Jihad syar'i lho nggih, mboten jihad ngebom kantor polisi lho nggih. Niku mboten bener niku sing ngebom kantor polisi mboten bener niku. Niku muslim sing dibom niku. Ya, mbuh ora cocok enggak boleh ya. Agama jangan dijadikan apa tunggangan untuk pembolehan apa mendolimi orang lain. Oh itu togut ini. Tapi ya, itu permasalahan lain tapi bukan pembenaran untuk dibunuh. Ya, enggak ada ulama yang memfatwakan boleh bunuh diri pemenang sing dipateni kalau orang muslim. Orang kafir pun nggak boleh non muslim dipateni nggak boleh. Kecuali wong kafir non muslim sing merangi kita. Australia sangu helikopter nyerang bulu, dipateni lah dia boleh melawan. Itu boleh. Kata Nabi apa? Barang siapa yang membunuh kafir muahadan lam yarih raihatul jannah. Lam yajid raihatul jannah. Barang siapa yang membunuh non-muslim yang mereka dilindungi oleh negara ini, maka tidak bisa mencium baunya surga. Padahal baunya surga kata Nabi bisa tercium dengan jarak yang sangat jauh. Kalau tanglet nek ra iso mambu ambune surga niki kira-kira iso mlebu surga napa mboten? Mboten. Artinya enggak sembarangan. Kembali kepada ini. Kecuali orang enten sing jihad budal sangune nyawa. Nggih, nyawa. Nek cah cilik-cilik kelas SD nika kan nek pedang-pedangan sing iso celap-celap nika lho. Nika kan disabetne mboten mati nika paling nggih lara sithik. Nek plastik nika diduk ngono. Ora nek tembak-tembakan sing cerot-cerotan banyu cerot-cerot nika lho. Nek jaman kula dhisik kaya banyu umbang-umban isa-isa nika kayak moto nggih pedes nika. Niki sangune pedang estu. Ya. Nek kena pedang, kena gurune tugel kira-kira mati mboten, Pak? Mati. Dia pergi jihad, sangu nyawa, sangu gondo, tapi tidak kembali. Artosipun mati. Iki baru bisa mengimbangi pahala orang yang beramal soleh di 10 awal bulan Dzulhijjah apapun amalannya. Niki enten sing pun siap mati, Pak. Dereng. Niki sing umure akeh nggih dereng siap lho, mesti. Napa meneh sing nom kados kula ngeten niki. Ya. Umur 70 dereng karuan, mesti sangune apa? Golek sangu sik, Mas. Golek sangu. Nek kula dongane anu Pak, aminin nggih. Kula ndonga supaya matine umur 100 wae. Ampun luweh. Nek umur 100 ketok gak penak niku. Malah rekoso ketoke. Nah, wong kula niku nek teng IGD niku enek mbah tuwek-tuwek ngoten sambate napa dengkul niku lho. Mas, anggar arep ngadeg ngono alian kene wis gak kuat, boyok gak kuat niku lagi umur 70 kula bayangne nek umur 500 kaya apa malah. Nek nom terus ngoten tapi boten enten. Nom terus kan film lampir niku. Ini pelet niku. Jadi mari jamaah di 10 awal punika kita beramal soleh. Makanya para ulama mensunahkan puasa di 10 awal bulan Dzulhijjah. Ya. Lalu di hadis yang lain riwayat Abu Dawud disebutkan fa'aksiru at-tahlil wa takbir wa dzikrullah. Maka perbanyaklah tahlil, takbir dan zikir. Sesungguhnya sholat di hari itu yakni 10 awal tadi puasa. Sesungguhnya puasa di hari-hari itu satu harinya seperti puasa setahun. Dan barang siapa yang beramal soleh maka dilipat gandakan 700 kali lipat. Itu wonten hadis ini. Makanya tidak heran disunahkan enten takbir, Pak. Jadi takbir Idul Fitri punika kan mulainya nek pas matahari tenggelam masuk tanggal 1 Syawal sampai nanti khotibnya berdiri naik mimbar. Nggih. Tapi nek Idul Adha punika takbirane dimulai dari tanggal 1 Dzulhijjah. Namanya takbir mutlak. Mutlak artinya mutlak, ora terikat apapun, kapanpun dimanapun. Soalnya ini nggih diamalkan sahabat Umar, Ibnu Umar, Ali. Beliau takbir di pasar, di sawah, di masjid. Penting mboten teng kamar mandi atau teng WC, enggak boleh. Kapanpun.
Lafate pripun nggih sami takbir niku Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar walillahil hamd dimulai tanggal 1 berakhir sampai akhir hari tasyrik. Hari tasyrik menika 11, 12, 13 Dzulhijjah. Sampai dimanapun kapanpun niku wedane. Lah mengke enten namine takbir muqayyad. Muqayyad niku artosipun yang terikat. Qoyada kan mengikat. Qoyada yuqayyidu. Kapan dimulainya dan kapan dan terikat dengan apa? Yakni terikat dengan waktu-waktu sholat. Terikat dengan waktu-waktu sholat. Mungkin monggo diamalkan. Kapan mulainya? Ialah ketika hari Arafah. Hari Arafah mungkin hari Rabu insyaallah. Raketan mungkin dinten Rebo pun enten sing Idul Adha. Tapi kita enggak membahas niku sing bener sing pun. Penting kita saling menghormati boten mawon. Nggih. Wong mane engkel-engkelan mane bener kula durung karuan kono grem lho, lha mosok arep dipeksa. Kok cah cilik wae dipeksa. Nek anak kula kok peksa, nek wis gede-gede kok ya. Kita menganggap kita benar, salah juga. Makanya enggak enek enteke, pun ngoten mawon. Lek teng mriki Rabu, nggih ya, Arafahnya. Arafahnya Rabu. Arafahnya Rabu, Kamisnya itulah Adha. Jadi takbir muqayyad mungkin mulainya sholat subuh tanggal 9 Arafah atau 9 Dzulhijjah, namanya hari Arafah, sampai akhir hari tasyrik ba'da sholat asar. Dipraktekne nggo. Dadose nek imam selesai terikat dengan waktu sholat, dengan sholat, jadi dia dilakukan, diamalkan ketika selesai sholat, Pak. Ini takbiran Idul Adha seperti ini, memang lebih panjang. Terus umpamanya imam sholat, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Saya Soleh Al Utsaimin, ini ulama teng Saudi. Ditanya, wahai Syekh, ini takbir ini dikir riyin apa langsung takbir? Kata beliau langsung takbir. Takbir rampung nembe dikir piyambak. Ya. Nanti imam salam assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, maka langsung takbir. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar hingga akhir. Kemudian diikuti jamaahnya. Syekh mengatakan paling sing apik yo ping 3. Ya, nek nambah ya silahkan. Ya minimal 3 kali. Mungkin dipraktek nih. Kalau kata Imam Syafi'i dalam kitabnya Al-Um, ya, mengendikan Imam Syafi'i wa ahabba fardan wa jama'atan. Pikantuk takbiri punika piyambak. Pikantuk takbiri berjamaah. Boleh. Walaupun memang ada sebagian ulama, apalagi ulama akhir ini, semisal Syekh bin Baz punika mengatakan jamaah apa? Takbir jamaah punika perbuatan yang bid'ah. Tapi tidak masalah, ini sama-sama kuat. Tetapi saya pribadi lebih condong mengikuti Imam Syafi'i karena lebih mudah diamalkan. Soalnya takbir dewe-dewe niku nggih dereng diamalkan, Pak. Bermeneng kabeh lho malah. Ya. Sing penting rasa engkel-engkelan, ya. Sing DE mantepe dhewe-dhewe monggo takbir dhewe-dhewe, sing jamaah bareng-bareng imam karo makmum, nggih. Kados jenengan teng lapangan niku lho. Niki salat lapangan apa masjid, Pak? Teng lapangan. Nggih teng lapangan kan bareng-bareng ya gitu. Jenengan bareng-bareng piyambak-piyambak. Dipimpin tiyang sak orang mboten. Dipimpin lah niku pun leres. Itu memang mengikuti pendapatnya Imam Syafi'i dan tidak apa-apa. Perkara enek pendapat imam sing membid'ahkan atau ulama yang membid'ahkan itu kita saling menghormati karena ini ranahnya apa? Ranah fikih. Jadi fikih niku benten, Pak. Nggih. Nek masalah akidah niku memang enggak boleh ditawar. Ndukun ora apa-apa nek kepepet. Enggak bisa ditawar. Ya nek niki mangapunten. Tapi nek permasalahan fikih niku sesuatu yang memang ranahnya orang-orang berilmu. Nek jenengan wis melu sing ndi ngoten mawon. Nek biasanya melu ustaz e. Nggih, terus lebih mudah diamalkan kalau jamaah niku. Penting diamalke, nggih. Mangke setiap setelah salat 5 waktu niku takbir. Lalu amalan berikutnya sing paling kula tekankan juga poso.
Makanya disunahkan puasane niku sejak tanggal 1. Abot iki Mas. Teng Saben. Nek tenggone kula teng Saben mereka nggawe boto-boto. Kathah teng nggih, Pak. Tapi kalau nggak bisa, ini sunnah, memang sunnah. Paling tidak nopo diusahakan tanggal 9, namanya puasa Arafah. Niki sithik nggih, niki arep nyinggung sing masalah dina apa niku wae. Teng kitab-kitab fikih niku namine shaum yaumi Arafah. Shaum niku puasa, yaumi niku hari Arafah, hari Arafah. Dadosnya dia sebab disunahkan puasanya karena hari. Berbeda kalau ulama fikih menyebutnya shaumi wukufin. Kalau ini namanya suami wukuf, maka dia puasanya dikarenakan orang-orang yang ada di Saudi nembe wukuf. Jadi tidak masalah. Wes kono wis wukuf ya posone ya pas kono wukuf, ya tidak masalah. Tidak harus, maksudnya tidak harus. Ya sapa sing mengharuskan? Wong kita tempatnya berbeda. Yo ora iso, ora niki namung selingan mawon nggih. Terus niki namung versi kula mawon. Nek sing poso tanggal Selasane nggih monggo. Ora iso. Lha wektune gak padha lho, mosok ora iso. Terus nek kono wukuf yo kene yo poso dadine. Kula tanglet. Nek kono saiki salat subuh, jenengan arep salat subuh sakniki. Yo rong jek engko lagi. Kita kan berbeda, memang tempatnya matlatnya berbeda. Kecuali nanti kalau seluruh dunia ini sampun dipimpin satu kekhalifahan seperti zamannya Umar bin Khattab. Suatu saat mungkin, ya, dan pasti, betul mungkin lagi tapi pasti sesuai hadis. Mungkin akan satu pemerintahan lagi. Itu tapi terus sedang ketinggalan lagi kelanjutan pun meninggal ketinggalan. Nabi ditanya, Pak. Nabi ditanya tentang puasa Arafah. Kata Nabi yukafiru sanatul madiyah wal baqiyah. Hadis Abu Ayyub Al-Ansari riwayat Muslim. Keutamaan orang sing puasa Arafah jeng Rebo niku lho. Kata Nabi menghapuskan dosa setahun yang lalu ditambah dosa setahun yang akan datang. Bapak-bapak, ibu-ibu niki teng mriki enten sing ora pengin dosane dihapus. Mangkat tangan kula dongakne dan sareng-sareng nggih. Ngeten mboten. Ora pengen dihapus, mangacung. Dadose pengen dihapus dosane. Pengen, kula nggih sami nggih pengen. Lah monggo mengke hari Rabu poso. Mengke nggih takmire jam 3 gugah-gugah, sahur-sahur monggo enggal sahur puasa Arafah sing mampu. Nggih, diusahakan. Syukur-syukur mengke napa menjelang maghrib enten sing nyepaki buka, mungkin pahalane ageng. Diusahakan nggih. Niku keutamaan 10 awal Dzulhijjah dan masih banyak amalan yang lain. Kita masuk di hadis pertama dari Arba'in Nawawi. Saking sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Nabi Muhammad SAW punika nate bersabda, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulih fa hijratuhu ila Allahi wa rasulih. Pun dipedhot riyen pedawat gak kadang nunggune. Nabi ngendika, hanyalah dikatakan amalan itu diterima ya, berdasarkan niatnya. Barang siapa yang seseorang itu niatnya ya, dan setiap orang itu dinilai diterima amalannya sesuai dengan apa yang ia niatkan. Barang siapa yang niatnya, niki kasih Nabi contoh. Niki pentingnya seorang dai, seorang guru SD napa guru TK napa guru ngaji. Dadose setiap selesai menyebutkan satu kalimat disebutnya contoh nih, ben jamaahe ben muridé mudeng. Nabi menyebutkan setiap amalan itu sesuai dengan niatnya dan setiap orang akan dibalas sesuai niatnya. Langsung kasih contoh sama Nabi. Contohnya langsung. Barang siapa yang hijrah karena Allah, karena Rasul, maka hijrahnya karena Allah, karena Rasul. Artinya diridhoi Allah dan Rasulnya.
Rasul. Nek diridhoi niki angsal ganjaran mboten, Pak? Angsal. Akan tetapi barang siapa yang hijrahnya karena dunia, golek duit, Pak. Atau dia disebutkan contoh berikutnya, atau ia pengen menikahi seorang wanita sing cantik sing pengen dilamar. Hadis ini keluar gara-gara ada seorang sahabat atau seorang laki-laki sing hijrah ternyata duit demenan wonten Madinah. Namanya Ummu Qais. Pengen dirabi. Jadi dia hijrah semangat mergo rabi karo wong Madinah. Wiyang ngoten lho. Wis didelepi sampeyan hijrah tak rabi. Maka turun atau keluar hadis ini. Maka barang siapa yang hijrahnya karena dunia, karena wanita, maka hijrahnya sesuai apa yang ia niatkan. Nek niate ngapunten. Ibadah, nek niate donya niku elek napa sae? Elek. Maka dia akan mendapatkan kejelekan. Ringkes sing ngoten mawon. Niki pun ada. Contohnya ngeten lho. Allah menciptakan kita untuk ibadah. Nek ibadah syaratnya kudu ikhlas. Dadosé nek mboten ikhlas otomatis niki mboten diterima ibadahnya. Jenengan dikengken bapak ibu jenengan mamane kula, diken bapak ibu. Tukokno mie ayam cacahe 8. Kula tumbasne 8, tapi mboten kula kekne bapak ibu kula dekekne orang lain. Karena apa? Orang lain itu lebih menguntungkan saya. Oh, ini ternyata orang lain ini ternyata apa? Calon mertua, ben seneng. Sing bapak is kersane. Niki bapak marah mboten? Mengke. Marah. Angsal hadiah ganjaran napa angsal napa ditapuki teko omah. Iso nek bapake kereng tapuki, cah kurang ajar iki. Semono ugi Allah. Jenengan pun diciptakan diparingi umur, paringi kesehatan, ambekan gratis. Nek nang rumah sakit bayar. Ra bayar mergo BPJS. Tapi BPJS jenengan purun. Wis gratis, Pak. Purun ya, nggih mboten purun. Mau penak untuk omah sehat kok. Kon goreng sego Bu, goreng sego Bu, penak ya. Maka termasuk nanti nggih niki contoh mawon, contoh benjing ketika nanti kita korban di sini nggih diluruskan Pak niate. Jangan sampai tercampuri niatan aku. Aku ki piye ya? Lah anakku pegawai negeri kabeh, Tegalanku ya 2 hektar tak tanduri jati. Nek ora korban yo isin Bu. Yo wis Pak korban bae Pak isin. Ditawani takmir, Pak angsal anu niki kelompok sapi niki kirang setunggal. Mang derek nggih. Lah pinten? 3 juta. Jero batin jane aduh, 3 juta. Jenis tak DP mio. Tapi nggih mergo niku wau isin Pak nek ra lah niku. Nek isin niku mergo Allah napa mergo dunia? Dunia. Niku hati-hati. Sami ibu-ibu poso niate napa? Gengsi. Isin arisan tekoke kancane. Buka yu, buka apa? Masa ora poso. Kan yo isin, yo buka yu. Jane yo gak poso. Ya. Maka kalau puasanya niku diniatkan untuk diet, mergo pekewuh, enggak ada pahalanya sama sekali. Bahkan bisa mendapatkan murka. Bahkan ada amalan namanya syirik asgor. Ya. Kata Nabi, ada sesuatu yang paling aku takutkan dari hal-hal yang paling aku takutkan kepada kalian. Apa itu? Arsilkul asgor. Kata Nabi, kata para sahabat, silkul asgor punika pripun Nabi? Sirkul asgor punika ialah riya. Riya niku pripun Nabi? Riya ialah seseorang sing salat, sik dhewe ikhlas, tapi goro-goro sandeke niku enten calon mertua umpamane. Salate diapik-apik ini. Sami niki kula wau ngimami. Wah iki perdana ya diapik-apik nih. Mila napa? Ikhlas niku perkara hati, Pak. Enggak boleh kita menebak orang lain ikhlas mboten enggak boleh. Kita sibukkan diri kita masing-masing. Soalnya ikhlas mboten niku urusane sing ngerti dheweke dhewe kalih Gusti Allah. Nggih. Lah tiba jenengan nilai kae ikhlas ora lah kae pengajian kita epekewu kayak gitu. Kita epekewu. Umpamane ustaz mau nyinggung, "Oh, ini ora tau salat lagi aja berarti ini kae mboten sah."
Nanti saya sering Pak, nek pengajian kalau kasih contoh ben mudeng, tapi ampun dicandai terus koncone. Lah wis bahaya niku. Ngenten ajar salat lho kae teko bocah. Ndak boleh. Kae umumane gawe ini salat Islam anake duit lho. Kae ngarepku. Ndak boleh. Itu khusus untuk kita masing-masing termasuk wong sing ngomong tengah jam niki. Itu sering nanti saya nek ngaji kali kula biasanya gitu. Sing kedua, nek ngaji kali kula mungkin akan saya buat bingung. Lho kok iso Mas? Yo ben bingung. Ben ngerti rekasane dadi ustaz. Nek rekasa dadi ustaz niku artinya apa? Ora gampang nyalahne tiyang. Kalaupun kita nyalahne tiyang, berbeda harus ada diskusi dengan santai. Nggih. Maka saya anjurkan Bapak-bapak nggih sing teng mriki teng pundi mawon mungkin dados napa istilah dadi mungkin temen sing Pak RT sing orang berpengaruh nggih. Nek teng mriki mungkin mboten. Kalau ada perbedaan masalah hari, diusahakan bedanya itu cukup sholatnya saja. Ampun ampun sampai menyembelihnya berbeda juga. Kenapa? Kalau nanti dipaksakan ya, goro-goro sing sitok menyakini mungkin Rebu nggih. Rebu wis masuk, Rabu niku pun lebaran, wis Idul Adha. Maka dia buat aturan belai kudu Rebu. Nah, ini enggak boleh. Kita harus menghormati sing Kemis. Sing Rebu salat oleh tapi belai aja Rebu. Melu Kemis. Ngalah, salat dhisik ya monggo silahkan karena keyakinan seperti itu. Tapi ampun memaksakan belai kudu Rebu. Nek sak kampung belai pindho susah juga. Biasanya kaos Pak, kalau nggih ngalami teng kampung, kalau nggih kula nderek niku kaos kok ya. Ya Mas yo sing akeh sing nyekel niku nggih tetep kesel ya. Terus pengene sedina nggih pun rampung. Jadi diusahakan kalau ada perbedaan sholatnya saja yang dilakukan di hari Rabu, menyembelihnya diusahakan bareng. Ada yang tahu alasannya? Gampil jadi permutas sini. Soalnya apa? Kalau orang yang punya keyakinan lebarannya Kamis, dia beleh maju dan seniki dereng Idul Adha, sah mboten? Tidak sah. Tapi umpamane sing keyakinan Rebo niku Idul Adha dan keyakinannya Kamis niku hari Tasyrik, sah mboten? Terus sah karena beleh niku mundur oleh sampai nanti 13 Dzulhijjah. Ora iso maju, mundur iso. Lah, seperti ini harus dikedepankan supaya kita sami-sami wis tuwa kabeh ngoten nggih. Jadi wis tuwa kabeh dikulinakne Pak. Dikulinakne wong masjidan niku kudu beda karo sing ora masjidan. Kudu beda mboten artosipun rumangsa luwih pinter mboten, tapi harus mewarnai, ngasih contoh. Nggih. Sing teng mriki, sing teng masjid niki monggo. Teng RT aktif. Teng RW aktif. Teng kelurahan aktif ngajak-ngajak kesaenan. Ampun jadi gap-gapan wong masjidan dhewe wong RT ndak. Kita semua nek iso kabeh dijak teng masjid. Ya. Ajaran-ajaran yang kita sampaikan nanti ketika pengawasan ini dipraktekkan diamalke, masalah keikhlasan, masalah akhlak, adab, kebersamaan, perbedaan niku apa bisa. Ya. Terus saya pesankan masjid itu jangan sampai ada muncul satu bendera. Jangan. Nek siji mungkin muncul satu bendera, misal benderanya merah, misal nggih. Nanti sing warnane ijo, kuning, abang arep mlebu pakai wedi. Jadi kita harus bareng-bareng. Nggih sami. Kula niku teng masjid kula niku nggih banyak enten sing Salafi, enten sing PKS, enten sing NU, enten Muhammadiyah, nggih sami. Salat masjid bareng tapi kita bersepakat kita dakwah bareng-bareng aja ditonjolke satu yang lain. Tapi mari kita bersama-sama ngejak sing ora salat ben melu salat. Sing ora iso ngaji ayo sinau Iqra ngoten. Mangke jalan. Nek pengen siji gendera enggak bisa. Bukan artinya saya menyalahkan ormas-ormas enggak. Ormas itu baik. Karena itu merupakan pewadah. Seperti takmir kan perlu ada takmir, perlu dibentuk. Karena apa? Perlu wadah, perlu rapat, perlu diskusi, perlu koordinasi. Jadi semua harus ada gerakan. Jadi ormas niku namun apa alat mboten tujuan. Nggih. Sampai jangan hati-hati jangan sampai masuk ke ormas, oh nek ora ormasku orang mlebu surga. Enten seperti itu. Kelompok pengajian. Oh nek orang mlebu kelompok iki mlebu neraka. Nek ora mlebu kelompok iki kafir.
Ada yang seperti itu. Nah ini harus hati-hati. Insya Allah sampai simple. Jenengan ngamalke rukun Islam, rukun iman pun insya Allah muslim mlebu surga pun mboten mawon. Ora syirik, ora nglakoni perkara-perkara yang haram, udah rampung. Walaupun melakukan perkara-perkara yang haram kadang kepepet, karena kadang manusia kan nggak satu kondisi, kadang kondisi kepepet karena kadang tergoda. Kalau dia beristighfar insya Allah dia diampuni. Jadi kita yakini setiap orang yang Islam itu pasti masuk surga, pasti. Tapi nih, nek dia punya sangkutan dosa kaitannya kali sesama hamba, dolim, niki diadili dulu nanti di akhirat. Nek boten diampuni, boten dimaafkan kali saudaranya ketika dulu di dunia didolimi, maka dia diresiki teng neraka. Soalnya surga niku kados lemari resik, Pak. Dadi sing mlebu niku namung klambi-klambi resik tur wangi. Nek ijik reget nggih diucek sik, diuceke teng neraka. Niki nek tiyang muslim. Nek orang non muslim dosa kaitannya kali sesama muslim. Gara-gara warisan, gara-gara patok lemah, gara-gara utang, hati-hati. Biasanya sing remeh-remeh ngeten iki kadang, nggih. Mekaten menawi enten pitakenipun kula nyuwun pangapunten. Mugi-mugi kula panjenengan sami saged beramal soleh di 10 bulan Dzulhijjah punika. Mugi-mugi sedherek-sedherek kula panjenengan sami menawi enten sing sakniki ngapunten semua yang sedang melaksanakan haji, mudah-mudahan dijaga, dilindungi, dimudahkan, dilancarkan oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga bisa mabrur dan kembali dengan selamat di Indonesia. Sing teng mriki sing dereng daftar haji, muga-muga Allah gampilke. Mudah-mudahan 1 tahun ngarep haji kabeh. Amin ngoten mawon. Donga iki aja nanggung tahun ngarep haji. Dongane terus Pak, tapi nggih ampun pas niki tok. Salat tahajud, bar salat terus donga. Terus insyaallah Allah jawab insyaallah. Subhanaka wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Nyuwun pangapunten menawi enten